Faatalofa atu i le Suafa Manumalo o le tatou Alii o Iesu, tatou aulotu masani i le faafogafoga mai, aemaise foi uo ma paaga a le tatou page nei. Ia, faatalofa atu i le taeao o lenei aso Sapati. Ia, o le aso Sa muamua o le masina o Me. Viia le alofa o le Atua i Lona agalelei ia i tatou. Aumaia se i tatou tapuai i le Atua, tatou tatalo. Ua matou potopoto ma matou o atu i luma o lau Afio le Atua i le matou itula masani o le tapuaiga. Matou tatalo ia afio mai le mana o lou Agaga, a o matou talotalo i lau Afio i le agaga o le faafetai. Matou momoli foi a matou faatoesega ma matou tatalo i lau Afio i matou manaoga, aemaise ai o le matou faitau ma faalogologo i nisi o au afioga ua uma ona tuuina mai matou te faitau i ai aua so matou manuia. Ia faamanuia mai i le matou faalogo pe a matou faalogo i au afioga. Ia, o le matou tatalo lea e ala ia Iesu le matou Alii ma le Faaola. Amene. O le Tusi Faitau o lenei aso ua maua mai lea i le faasinoga o le Tusi Faitau Aso. O le Tesalonia muamua i lona mataupu e 5, ia o le fuaiupu 1 e 11. O le a ou faitauina nai fuaiupu, masalo o lea e maua le avanoa e te faitau ai. Faafofoga mai Afioga Paia a le Alii. A o aso ma tausaga e le aoga ia te outou le ausoe, ona ou tusi atu ai ia te outou. Auā ua outou iloa lelei lava o le aso o le Alii e pei o le gaoi i le po. Auā pe a latou fai ane o lo o filemu, ua le afaina, ona oo lea ia te i latou o le fano faafuasei, faapei o le faatiga o le fafine to a fanau mai. Fuaiupu 4. A o outou le ausoe, tou te le o i le pouliuli. Fuaiupu 5. Tagata o le malamalama outou uma lava, ma tagata o le ao. Fuaiupu 6. O lea aua ne i tatou momoe ai faapei o isi. Fuaiupu 7. Auā o e momoe, e momoe i latou i le po, o e inu ia ona, e ona i latou i le po. Fuaiupu 8. A o i tatou nei, o e o le ao, ia faautauta i tatou, tatou oofu i le ufatafata o le faatuatua ma le alofa, ma le pulou tau o le faamoemoe i le faaolataga. Fuaiupu 9. Auā e le i tofia i tatou e le Atua i le toasa, a ia maua le faaolataga ona o le tatou Alii o Iesu Keriso. Fuaiupu 11. O lea ia outou feapoapoai ai, feapoapoai ai ma ia faamafanafana ae, faapei ona outou faia lava. Ia, faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, tumau ia te Ia Lona viiga e faavavau. Filifilia le fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 5. A o outou le ausoe, tou te le o i le pouliuli. Fuaiupu 5, o tagata o le malamalama outou uma lava, ma tagata o le ao. O le mataupu lenei e 5 o lo o faaulutalaina o apoapoaiga a Paulo i le Ekalesia i Tesalonia. O se Ekalesia na faatuina e Paulo i lana malaga lona lua. Ae i ai le manatu faapea e tasi lenei success, ia, po o le tasi lenei manuia o le talaiga a le aposetolo, ona e foliga mai na vave ona talia e le Ekalesia i Tesalonia, e ui ina i ai ona felefele tagata sa nonofo aumau i le aai. Ia, e taunuu atu foi Paulo ua i ai le talaiga a tagata Iutaia, ae ui ai i lea, na vave lava ona tupu, aua e le i umi se taimi na i ai Paulo Tesalonia, ia ae o ese ma ona soatau ona o faafitauli na tulai mai. Ae peitai na fiafia lava le aposetolo ina ua faalogo i le tala, ia ua tupu ma ola le galuega o le fatu na toto. Ia la e na tusi atu ai lea o le aposetolo e faamafanafana atili, ia ma lona fiafia ona o le tupulau usiusi ma le lauolaola o le faatuatua o tagata i le tala ia Iesu. A o mataupu la lenei na tatou faitauina mataupu e 5, o lo o faapitoaugafa lava se talanoa a le aposetolo i le mea lea o le pouliuli ma le malamalama. Faatusa e Paulo ia le eseesega o le tagata o le malamalama ma le tagata o le pouliuli. O i lea e i ai le fuaiupu lea na fai ma tatou matua. A o outou le ausoe, tou te le o i le pouliuli, o tagata o le malamalama outou uma lava. O le taumafaiga lea o le aposetolo ina ia faailoa atili i tagata o nuu ese, aemaise foi o le aai lea o Tesalonia, ia le taua o le maua e le tagata o le malamalama, o le tala o le malamalama, tala o le ola, ua aumaia e le faaolataga na faia e Iesu. O le faatusa la a Paulo lea e faatusa ai i i le eseesega o le malamalama, ua faatusaina e Paulo le, o le upu lena e faaaogaina i le Eleni i le upu malamalama, o lo o faaaogaina foi e Paulo, ia o lo o faaaogaina i le Feagaiga Fou i le Tusi o Galuega, faaaogaina e Luka, i le Galuega i lona mataupu e 22, a o lo o i ai le fuaiupu e 6, Galuega e 22 fuaiupu e 6, o le a ou tago e faitau atu. Ua ou alu atu e faatau lea i le taimi foi lea na liliuina ai Saulo e avea ma Paulo. Ua ou alu atu au, ua ou alu au ma ua latalata i Tamaseko, o le tutonu o le la ua faafuasei ai ona pupula faataliolio mai ia te au o le malamalama tele mai le lagi. O le upu la lea e faaaoga e Paulo ia Tesalonia ia fai outou ma tagata o le malamalama, o le upu malamalama lena e i ai o lea foi e faaaogaina i i le liliuina o Saulo e avea ma Paulo, ina ua taia e le malamalama. O le malamalama e fefulisaia le tagata. O le malamalama o le Atua e aumaia le aso fou mai le pogisa ina ua tafi ese. O le malamalama e faatupu faamoemoe, o le malamalama e laveai. Aua o Paulo ia o le tagata sa faapena ona agai atu i le faafanoga ona o lana amio na fai o le saisai, ia ma fusifusi mai o tagata faatuatua. O lea la e aoao Paulo i le mataupu lea e 5 i le Tesalonia muamua, i le taua o le tumau o tagata Tesalonia i le malamalama. A o le malamalama la lea na te faaaogaina, o lea e talanoa Paulo ia i le malamalama ina ua taia o ia i le malamalama i le ala i Tamaseko, ia ona faapena lea ona ona liliuina ai. A o le faafeagai ma le malamalama, ia, o le pogisa. O le upu o lo o faaaogaina i le pogisa, o lo o taua foi i le tusi o le Mataio. O le Mataio mataupu e 27 o le fuaiupu e 45, o le upu lena e faaaogaina e Paulo i le pogisa i le Tesalonia. O le upu lena lea foi e fai e Mataio i le mataupu e 27, ia o le fuaiupu e 45, ina ua faasatauroina Iesu, ia ma ua oo i le itula ma le ituaso e maliu ai o ia, ona fai mai lea o le tala a Mataio, ua afua mai le tutonu o le la, ua pogisa uma ai le nuu. Ua oo lava i le itula e 3. O le upu lena e i ai, ua pogisa uma ai le nuu. Ua afua mai le tutonu o le la, ua pogisa uma ai le nuu. O le upu la lea e faaaogaina o le pogisa, o le upu foi lea e faaaoga e Paulo i le tala lea a le Tesalonia. Tusa o le fautuaga po o le apoapoaiga a Paulo lea e i ai, tusa o lea e fai atu i tagata Tesalonia, ia, malo faafetai o lea ua vave ona outou taliaina le talalelei, a ia tutumau pea outou i le talalelei, leaga e le masalosalo lona taui. O lena la e malie le fuaiupu e 3, o lena e faapea mai lea, aua pe a latou fai ane, o lo o filemu ua le afaina, ona oo atu ai lea ia i latou o le fano faafuasei. Ae fai mai Paulo, ia outou tumau i le malamalama, aua tou te o ese ma le malamalama, leaga e aua tou te faapea, o lo o filemu ua le afaina, ona oo ai lea ia te i latou o le fano faafuasei. Tusa o lea e fai mai Paulo, aua tou te faapea o lo o filemu, aua ne i faapea, ia o lea e okay lava matou, o lea e seki lava matou. Seki i fea? O lea matou te fifilemu i talitonuga i le tapuaiga faa-Roma, tapuaiga i Atua o Roma, i tapuaiga o nuu ese, i tapuaiga faa-Iutaia, i tapuaiga e ese mai le talalelei a Iesu. O lea la e fai mai Paulo latou ia, o i latou ia e fai mai o lo o fifilemu, o lo o filemu, ia ua le afaina latou, ona o lea e talitonu lava latou ia i talitonuga faanuu ese ma talitonuga faanuupo, talitonuga faa-Iutaia e a foi e i ai ona vaega e feteenai ma le talalelei. O le taimi e te faapea mai ai o lo o fifilemu matou o lo o lelei latou, ia, lea la e fai mai Paulo, e i ai le faafanoga e oo ia i latou ia le fano faafuasei, e pei o le emo o le mata, e pei o le faatiga o le fafine fanau, fafine toafanau, e oo mai ai tiga, o le oo mai o le aso o le Alii e pei o le emo o le mata ma lona faamasinoga. Ia, o le fautuaga lena a Paulo mo le Ekalesia i Tesalonia. O fuaiupu e 6 lena e fai mai Paulo, ia outou tumau i le malamalama. O amio ia a le tagata e ola i le malamalama. O le fuaiupu e 6 lena e fai mai, ia mataala, ia mataala. Fuaiupu e 8 lena e fai mai, ia faautauta, ia ma faatuatua, ia ma alofa. Mea ia o le taua i le fuaiupu e 8. Tumau i le malamalama, ia tumau i le faautauta, ia tumau i le faatuatua, ia tumau i le alofa. Ia, fuaiupu 11, ae tumau i le malamalama, e maua outou i le feapoapoaiai, i le feapoapoaiai. O lona uiga e apoapoai le isi i le isi, fefaamafanafanaai, faamafanafana le isi i le isi. Ia, o uiga tauave ia o lo o taua e le aposetolo, o le tagata e maua i le malamalama. O le vaega o le fautuaga a Paulo, ia aloaloese mai amio o le po. Aloaloese mai amio o le po. O mea ia e lua ia e taua e Paulo e pei ona tatou taua, e pei ona tatou faitau. O mea ia e lua e aloaloese ai tagata o le malamalama. Aloaloese mai le momoe. Aloaloese mai le momoe. Aloaloese mai le ona. Aua le faia aua o amio na a tagata o le po, o le momoe. O le momoe lea e taua i i e pei o le le mataala, o le tautulemoe, o le give in, give in to temptations. Lea o le upu lea e fai ai i le faataoto foi lea i taupou e 10, ae tusia i le Mataio e 25 lona fuaiupu e 5. Manatua foi le tala lena o le faataliga o le faatoa faiava, ona o ai lea o isi taupou ma latou lamepa ma suauu, ae o isi ma lamepa e leai ni suauu. Ia ona tautulemomoe uma ai lea o latou, a o faatali le faatoa faiava. O le upu la lena na e fai i ina i le faataoto lena, o le momoe, o le tautulemoe ma le momoe, o le upu lena lea e fai e Paulo i i. O lona uiga ia stay awake, ia mataala tatou. Aua le, a o faatalitali, a o faatalitali mo se mea taua, aua le, don't give in to sleepiness, aua le see i tua leaga o le moe foi e i ai lona faauigaga le lelei i le agasala. Aua le, aua le loto atu i le agasala, a ia tumau i le faamoemoe, tulituli matagau ia le faamoemoe ua taoto. A ia aloaloese mai i le mea lea o le vave ona give in, o le vave ona moe. Ia, aua foi le faia le amio lea o le ona. O le ona lea e taua e Paulo, o lena foi e fautua ai Paulo i le Kalatia e 5, ia le fuaiupu e 21, o uiga e le tatau, o le poula ma le ona. Ia o le upu lea ona o lo o foliga mai o le faapalagi lena o le intoxication. Ia, mai se mea e tagofia, ia po o se meaai po o se mea inu. Ia aua la le ona, aua o le ona e faaluafesasi ai le tofamamao ma le faautautaga loloto a le tagata. A ia tumau le malamalama, aua a e see loa i le pogisa, ia ona maua la lea e le gata i le matamoe, matamoe faaleagaga, ia ae maua foi oe i le ona, ona faaleagaga. O le ona lea ua e le iloa le mea e tatau ona fai, pogisa lou mafaufau. Ia, o le faamanatu lea mo tatou, tagata o le malamalama e le fetuiai ae fefaamafanafanaai. Tagata o le malamalama e le fetuiai. Tagata o le malamalama e le manatu faapito. E le manatu faapito, e le manatu faamaualuga, ae fealolofaai, e femulumuluai. E alofa le tasi i le tasi. Afai o oe ma le tama ma le teine aoga, ia, e tatou te omai uma mai Samoa, ia maua le femulumuluai, fefaamafanafanaai, ia ma fealolofaai, teamwork, galulue faatasi. Ae uiga na o le tagata o le malamalama. Ae aua le ola tutoatasi ma le ola manatu faapito ma le manatu e fai lava lou lalolagi na o oe. Le isi uiga o le tagata malamalama, ia o le tagata e le ola faapaupau ae ola faatuatua. Tasi lea faamanatu taua mo le tatou nuu, o le ola faatuatua, pei ona apoapoai ai Paulo, faatuatua, faatuatua e ala i le tatalo, faalagolago ia Iesu. Ia, afai tatou te vaavaai i le aoaotetele o le aoaoga lea a Paulo i le mataupu lea e 5, e le o fai mai Paulo, e le o se, e le o se faa, e le o se malamalama faataitai lea e talanoa ai Paulo i tagata Tesalonia. E le o fai mai Paulo ia Tesalonia, ia o e saili le malamalama. O nei lava e sue le mea e i ai le malamalama ina ia outou maua. A o lea e fai mai Paulo, ia, o lena ua ia outou le malamalama. Tusa o lea ua iloa e Paulo ua uma ona toto le fatu, ua ola, ua galue le agaga, a o lea ua ia outou le malamalama. Lona uiga, ia ola ai i le malamalama, aua o lena ua ia, e tou te le toe tauo e saili le malamalama, o lena ua ia outou le malamalama o le ao. O le malamalama, malamalama lea i le faaolataga, lena ua ia outou. Tasi lea faamanatu mo tatou, le tatou nuu, tatou te le tau o e saili le mea o i ai le malamalama. Ua tatou omai lava mai Samoa, ia ua tatou iloa le tala o le malamalama, tala o le ola, le tala ia Iesu, talitonuga i le Atua, ola tatalo. E le tau suea la pei se mea fou, leai o le mea ua leva. A o lea ua toe faamanatu mai le aposetolo ia tatou, ia o le malamalama lea ua ia i tatou, i o tatou faia, aua o lea ua ia i tatou ia le malamalama. Ia, o nai faamanatu ia mo le tatou nuu. A o le aoaotetele lava ia o le aoaoga a Paulo, ia e pei e i ai le eseesega o le mea foi lea o le malamalama ma le ao. E i ai foi le eseesega i le mea e tau o le po ma le pogisa. A tilotilo lelei i ai i le faa-Eleni o lo o i ai, e ese le upu Eleni o lo o fai i le ao, e ese le upu Eleni o lo o fai i le malamalama. E pei o le upu lea e fai i le ao, it's more passive. O le ao lava ia o le ao e oo mai lava le ao. A o le malamalama, it's more active. E pei o lea e talanoa Paulo i lona faaliliuina, i lona liliu i le ala i Tamaseko, e le o talanoa mai i le ao, a o le a talanoa mai i le malamalama. Taia le malamalama, e le i taia e le ao, leaga o le mea lea o le ao, o daylight, e pei o se mea e naturally lava e sau lava uma le po sau le ao, uma le ao sau le po, uma le po sau le ao. A o le mea lea o le malamalama, e pei o le upu Eleni o lo o faamatalaina ai, e pei it's more very active, o se mea e ola. Lea la e oo foi la i le po, o le po e pei night is more passive, a o le pogisa, o le mea lea it's more active darkness. Pei la o le mea tatou te faaeteete i ai, o le mea lea o le pogisa. Aua o le po lava ia e foi lele e i ai lava le taimi e po ai, aua e i ai foi le taimi e ao ai. A o le pogisa ma le malamalama, o mea la na e ao ona tatou tulimatai. Aua la e a foi e fika lelei ai i le tala lea i le galuega i le liliuina o Paulo i le galuega 22 fuaiupu e 6, na e i ai le faamatalaga faapea, i le tu tonu o le la, i le tu tonu o le la, o le la la, tu tonu o le la, it's referring to day. O le fai mai, ona taia ai lea o ia i le malamalama. So i le tu tonu o le la in reference to day, to the day, daylight. Ia, ona taia ai lea o ia i le malamalama. O le taia la i le malamalama, o taia ia i se mea e ese mai le daylight. He was in the day and then he was struck by a special light. O le le uiga lea e taua foi lele mo tatou i le tatou mafaufau i ai. Fai lava ona tau tatou o tagata o le ao, tagata o le ao. We are people of daylight. Tatou te o i le lotu, tatou tupu mau, tatou iloa le Tusi Paia. But e not necessarily o tatou tagata malamalama. E mafai foi ona tatou ola i le po, I mean, pogisa lava ia it comes to us naturally, aua nei ona aso o le oo mai o le po. Ae mafai ona avea tatou, e le ni tagata o le pogisa. E mafai ona tatou ola i le pogisa ona o le po lava ia e oo mai, a o le pogisa, o le mea la lena e more active, tatou te faaeteete i ai. O le aoaoga la lea e fai mai ai Paulo, ia tatou tausili ina ia maua le malamalama. Tatou maua le malamalama o le faaolataga. Ia, e ui lava ina oo mai le po aua e po lava, ia, ae tumau pea i tatou i le malamalama. O lona uiga e mafai ona avea oe ma tagata o le malamalama even though tatou te ola i le 24 itula e i ai ma le po. Ae mafai foi ona tau tatou tagata o le ao, we are the people of the day, we become alive in the day. But not necessarily o tatou ni tagata o ola i le malamalama. O le luitau lea mo tatou. Ia, manuia tele feau ma galuega o lenei vaiaso, tatou tatalo. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei Tama, i lou agalelei ua matou aulia mai lenei masina. Matou talitonu lava i lau tausiga aua ua faasoapoloa mai lo matou ola. Ua matou tatalo faafetai mo mea uma lava ua e aumai, i Tusi Paia, meaalofa i le tino, meaalofa i le agaga. Sili lava mea uma le faafetai ona o le maliu toetu o Keriso o le matou Alii ma le matou Faaola. Viia ma viia ma saga viia lava la afio nei ma aso uma e oo i le faavavau. Faamagalo a matou sese ma matou leaga ua faia pea i ou luma. Matou te ola pea i le ao, ae le o matou ni tagata o le malamalama i le tele o taimi. Ua matou tatalo ia faamagalo a matou leaga, faamagalo a matou aga o le pogisa, e ala i le tutu taua o Keriso le matou Alii. Faamanuia i lo matou nuu masani i ona tulaga faalupe i ona vaega eseese, e o lo o feagai ma aoaoga i le taumafai, o le a lava le maualuga, o le a le maualalo o i ai, agalelei ia i latou e o feagai ma galuega, alofagia le latou auaunaga o i matou tagata faatauvaa. Ia o matou tatalo mo Fiti nei, ia i ai lou manuia na faigamalo, ia na faiga upu fai, ia faiga ekalesia, ia aua le lautele o ou lava tagata ia maua le manuia. Alofagia foi si o matou atunuu o Samoa, le luga lalo, ia na faiga faapolokiki ma ana faiga faavae, faiga ekalesia, ia faapena ona e agalelei ia i latou. Matou tatalo faapaia le upu o lenei aso. Ia poapoaiga a Paulo i le Ekalesia i Tesalonia, matou loa na ola i le malamalama, ia faamaualuga ia i matou le ola i le malamalama, taia i le malamalama, ae le na o le avea i matou tagata o le ao, ae ia o matou loa o matou tagata o le malamalama. Ia faapaia lau Afioga ua tatala mai mo i matou, faamanuia i le matou faalogo, faamanuia i le matou nuu, faamanuia i le lalolagi, faamanuia ia Samoa ma i matou ona o le faamai ua siomia ai i matou. Ia o le matou tatalo lava lea Tama i lenei aso, ua matou maua se Sapati filemu, tau pea i le aofia o matou mafaufau i a matou malologa. Ia o le matou tatalo lea, o ai o maua fia maua lau fesoasoani, ia le faamafanafanaga, faamalologa, ia foi o feagai ma avega mamafa, ia faapena ona faalua le mana o lou agaga, faamaise ma faamalolo ia i latou. O le matou olega lava lea, e ala lava ia Iesu le matou Alii ma le matou Faaola e toatasi. Amene. Ia manuia lenei aso Sa, alofagia e le Atua ia malologa o le Sapati. Faafetai.